Ipa thanop a um tadem? Jesu imu tengle. Galjo lasa i aule diu. Imava tohman koisa um? Manote kipa man chu. Tohgimna ichai teng amel. Loupi tah chu imu diu. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanop a um tadem? Jesu imu tengle. Galjo lasa i aule diu. Eiholnau vangam em nom chu. Ichenna ding u ahi. Chenna in nom eigotpeh ui. Tonsot a chul talou ding. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanop a um tadem? Jesu imu tengle. Galjo lasa i aule diu. Songmantam kotpi ahon teng. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho inom len diu. Amen. Chungvan tolpia ichen diu. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanop a um tadem? Jesu imu tengle. Galjo lasa i aule diu. Imava tohman koisa um? Manote kipa man chu. Tohgimna ichai teng amel. Loupi tah chu imu diu. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanop a um tadem? Jesu imu tengle. Galjo lasa i aule diu. Songmantam kotpi ahon teng. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho inom len diu. Vantongpia ichen diu. Vangam ilhun teng ule. Pa Thonglien hi lang hung o. Pa Thonglien. Pa Thonglien hi lang hung o. Iti kipa thanop aum tadem. Jesu imu teng le. Galjo lasa i au le diu. Eiholnau vangam em nom chu. Ichenna dingu ahi. Amen. Chenna in nom eigotpeh ui. Tonsot a chul talou ding. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanop aum tadem. Jesu imu teng le. Galjo lasa i au le diu. Jesun eingailut akidang. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite avahchoi lang. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanop aum tadem. Jesu imu teng le. Galjo lasa i au le diu. Imauva tohman koisa um. Manote kipa man chu. Tohgimna ichai teng amen. Loupi tah chu imu diu. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanop aum tadem. Jesu imu teng le. Galjo lasa i au le diu. Hallelujah. Amen. Christian sepai konun galsat din cheuvin. Christian sepai konun galsat din cheuvin. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa akon tai. Satan galsat din ama alamkai tai. Ponlap cheh veuvin. Christian sepai konun. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjui ahiuve. bang khat, i kainau khat bou, Christian sepai kon un, Satan galsat ding, Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu, leiset lengho gam le alelnau mang ding, Christa houbung vang chun, mangih neilou ding, kimhesoh lungdonna, kisei kit lou ding, atonsot tonsot a, Christan vaihom ding. Hallelujah. Christian sepai kon un, Satan galsat ding. Amen. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu, Christian sepai kon un, galsat ding cheuvin. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu, Leng Christa akon tai, Satan galsat ding. Amen. Ama alamkai tai. Hallelujah. Ponlap cheh veuvin. Christian sepai kon un, Satan galsat ding, Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu, galmi 500,000, Pathen mite kon, mitheng ho chena nungjui ahiuve. Achom chom i um pon, i boncha pumkhat, i kinepnau jong khat, i kainau khat bou, Christian sepai kon un. Amen. Satan galsat ding, Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu, leiset lengho gam le alelnau mang ding, Christa houbung vang chu, mangih neilou ding, kimhesoh lungdonna, kisei kit lou ding, atonsot tonsot a, Christan vaihom ding, Christian sepai kon un, Satan galsat ding, Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu, galmi 500,000, Pathen mite kon. Amen. Mitheng ho chena nungjui ahiuve. Achom chom i um pon, i boncha pumkhat, i kinepnau jong khat, i kainau khat bou, Christian sepai kon un, Satan galsat ding, Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu, leiset lengho gam le alelnau mang ding, Christa houbung vang chu, hesoh lungdonna. Kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a. Christan vaihom ding. Christian sepai kon un. Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu. Hallelujah. Amen. Chungvan gama ka in gotsa um, mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Chungvan gama ka in gotsa um, ana ngaito din Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun, amen. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Kei dingin lhandampu hung thina. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahei. Banglou helin Pakai jin. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chungam nom sana khopi a chun. Lhilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Cholehnan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chungam in nom a chun. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Amen. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chungvan gama ka in gotsa um. Ana ngaito din Pakai chita. ding. Hallelujah. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima neivop jinge ti kahe. Manglou helin Pakaiyin. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chun. Amen. Thilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Amen. Cholehnan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chun. Amen. Thilon hesoh genthei um talou. Amen. Kipana la sa jing ding. Hallelujah. Cholehnan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Kum asot um ngailou ahi. Kipana gam a chun. Amen. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima neivop jinge ti kahe. Manglou helin Pakaiyin. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Kum asot um ngailou. Hallelujah. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi khatvei ichen ding. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in damna phat pha, phat hoi eimusah kit uvin tuni jong kipah tah, thanom tah a ama vahchoi la ti ho sa a, chukit le thupi ti ho, lhagao mei ti ho, tanglou hel a ti kou ding a ingansena ti ho sunjom jing thei koi u Pa Pathen ahi jeh in amasapen pen in Pa Pathen thangvahna ipeuve. Pathen Lhagao Theng thuphon, 6 October 2025 nia, chang 92 a pat 94 chan chu hin simdoh inge. Tun namauva, nangho amasan che tapouvin natin, nalhonpi diu le namakai diuva, nachena tin uva napui diu, Michael vantil thanei tah, thahat tah, namakai jing diu ahitai. Tuni nangho van miten nanung lhaipiuvin, tunin leiya miten musit le kidah le thet in naum uve. Chuteng chule kipah uvin, vana hingjing hatchungnung Pathen chate nahi tah jeh uva, hiche vannoi miten nahot uva, namusit uva, nathet diu mong ahi. Ajeh chu hiche mite hin ahepouve. Amaho pansahna le atilkhou u khu, Diabol milhem chavei, mi lungsu chavei, mi lungsung sumo a puichavei pa lheplhahna lhate ahiuvin, tunia ahin tilkhou pau lungput a khu nathet uva, nahot uva, namuda u ahi. Ahin hiche teng khule kipah uvin, van miten nakipapiuve, nahetpiuvin, vantil hon nalhonpiuvin, nalhonpi teng ule, hiche atilseu vantil gilou ho khun na-engsetpiu ahibouve. Ajeh chu tunin hiche vannoi mite thet le hot in um jongleu chun, van mite kipana le van miten akipapiu le athanoppi pen u, hingjing hatchungnung Pathen chate nahitauve. Tunin kalhachanu chunga kalunglhaina hi nanghon kalhen kachate chunga jong, nangho kalhendoh kachate chunga jong phattheina kalhunsah tai. Athu isimdohna teho Pathen bonchauva dingin phatthei bohpiu hen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna neinge. Tunia taona eilamkaipi dingu hi Pastor Seiboi hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi dingu hi Nu Chinlam District Headquarter, Nu Thethem, aban le Nu Chichin Ngathal. Nu Chichin Ngathal hi taona lamkaipa in phat ahin lah tengle ahin kou ding ahi. Chuchu tuni ikimanchahna dingu program chomlama kahin simlhah hintin, tuin taona ana nei utin, Pathen in tuni chan geiya jingthou jing thei a eikoi uva, ama vahchoi la sa jing thei a eikoi jal uvin, Pathen koma kipa thuseina ana nei ute. Aban le hiche ministry a ding jong hin tuni hin lunggil tah in taona namang kit utin, founder nu ahin, insung mite ahin, chukit le hiche ministry a um, mitcho elbai hihen lang, ahilou le ana damlou, abuipi ho, aum ho jouse ding jong hin, tuni hin, ahung kikhom khom, laimun a hihen lang online a ho hijongle lunggil tah in hiche ministry a ding hin taona namang utin, aban le lhacha teni jong tanglou hela, hapta lhung lhunga, ana damlou, ahilou le thilha kauvin asuhboi ho ataopi jing lhon ahin, ataopi jou jing lhon theina dingin Pathen koma thahatna, tahsa lhagao a hatna nathumpi ute. Ibol thei sun u, lhacha teni dingu natao kit utin, chukit le tuni program teho lolhing tah a Pathen eimapui uva ichai theina dingu toh, hichengse hin taona ana nei utin, taochaina chu keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve Hepa, na cha nei ngailut nau, nei lungset nau, simsen lou, keima ho mihem gel ngaito khel lampi a na phatna nangma nei chan jal uva na angsunga kipa thu ka seina te ho hin, ka dei ka ngai ka hin thum te ho hin, na panpi ngaicha ka thumna ka taona te ho ijakai nangma nei sanpeh uvin tia hena chu athisan mantam tah lhatdoh Nazareth Jesu na mina kahung taokhom uve. Amen. Tun program abana chalui tin, Pathen vahchoi la sa ding, Nu Chinlam District Headquarter, aman hung sa masapen intin, aman hin sah jou le, banjom dinga Nu Thithem hung kigong ding khen hetsah e. Hallelujah. Nikho pha damna mantam eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Pathen vahchoi la. Mihon, mingol bangin eimu jong uleh, Leng Jesu inei u amantam pen e, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e ti la chu hin sang e. Kipah tah in ana sakhom cheh u hite. Thildang thupi um talou, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e. Thepna, chihna, haona ho ima neilou hijongleng, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e. Leng Jesu nei kei dingin thil jouse sangin amantam. Leng Jesu nei ka haona pen ahi. Hi leiset in mingol bangin eigel ding ta jongle, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e. Lhahsam nikho hung lhun a, kinepna bei teng jongle, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e. Theichang phungpah hihen lang, honga gancha bei jongle, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e. Leng Jesu nei kei dingin thil jouse sangin amantam. Leng Jesu nei ka haona pen ahi. Hi leiset in mingol bangin eigel ding ta jongle, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e. Ahatna ahung beijin, palai ni mol jing jongle, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e. Teh le voi phat hung lhung hen, chungto ni kihei jongle, Leng Jesu nei kei dingin alhingset e. Leng Jesu nei kei dingin thil jouse sangin amantam. Leng Jesu nei ka haona pen ahi. Hi leiset in mingol bangin eigel ding ta jongleu, Leng Jesu Jesu nei kei din alhingset e. Leng Jesu nei kei din thil jouse sangin amantam. Leng Jesu nei kahouna pen ahi. Hi leiset hin mingol bangin eigel ding tajongle, Leng Jesu nei kei din alhingset e. Pathen in chan cheh uva din phatthei. Hello. Pakai vahchoina dingin nangtoh lhonkhom anom e ti lai sang. Hepa a nang vahchoi ding, nitin a nang toh lhonkhom anom e. Nitin a nang toh lhonkhom anom e. Pathen in phatthei boh peh tau. Pathen vahchoi la eisahpeh u Nu Chinlam, District Headquarter hi in, Nu Thithem, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvah na eipeh uve. Tuin program abana chal kit utin, tunia taona eilamkaipeh ding u Pastor Seiboi, Pathen phattheiboh chang pumin phat hin la intin, aman phat ahin lah sunga hi Nu Chichin Ngathal jong Pathen vahchoi la sa dinga hin kou ding tante. Pathen in tuni nikho loupi tah eimusah kit uva, vannoiya eiho tobanga damna pha, phat hoi phat pha mu a, hijongle lam chom chom suhbulhitna a mang tampi um jongle, tuni in Pathen in eithupeh te ho subulhit thei jin, tuni sopi le nao mi hijat Pathen eipuikhom kit uvin, nangho jouse mai kamun kakipah in, nangho jouse jal in hingjing hatchungnung Pathen kahin thangvah in. Mu pha a hilou, amun in mu mai thei jou, online a hung pang ho jouse jong, na umnau cheh chunga, chulanga hilai hung tokhom ho jouse thalhengin kipa thu kahin sei kit uvin ahi. Phat le nikho hung che, ahung chen, kum thum lhinna taokhomna nikho, phat le nikho nailam chan i um tauvin. Tunia jong nailam chan i umnauva, keiho jong hi chevah kit dingin ka um kit tauvin. Che le chelou sei jing jong hi nei thei chim diu ahitan. Hijongle taona a ikihu jiji theina diuva hin sei jiu hintin. Hichun, tunia hi Pathen thu a hung kimanchahna diu ahin, tuchung thuphon mun khat mun ni Pathen phat pha eimun sung kah uva hin, seithei lai lai hin sei u hitin. Hichun, kah kom kom le tulai dinmun ho ihesoh kei uvin. Lam chom chom ahin, hitichun, Pathen in na kidang atoh jeh hin, thilsoh ho hi einop eida umpon. Nang jong nangma nopda umpon, nangma mitmo mitthei hipon. Pathen thilgon khat aum tengle, anungjui umte ahi. Hichun akisalel atamin, Pathen jong hatah in akisalel in. Pathen in tundoh ding agon hi eitungdoh mo kheh jeng tauvin. Chevena hile, ana kipil jep henlang, hile, tunia ikaikhom ho sanga anopna le, alhinna le, atuina hi tam ding ahin. Hijongle, Pathen nasatah a hung kisahlalna chungchon ahin. Van gama kona hung kidalha, Pathen deilou bol dinga decision hin la a tuchan geiya hinkho mangpa hin. Hitichun nasatah in conduct pan ahin simin. Hitobang Pathen na atoh laitah jenga jong hi, melmapa hin, nasatah hin namsung henlang, khat le ni hijongle ahilou mi tampi lam chom chom hi ana mangchan. Hiche hi hon hethem uvin Pathen kathangvah in ahi. Hiche thilsoh ho jal a Pathen ithangvah diu ahi. Hichun chu hi lungneopi diu ahipon. Pathen in na ahin toh phat na chu loupi behseh jenga. Aloupina he mi ni hi kibui ahile. Innocent thil detail a lhinglou eiho chunga hi kimkhat langkhat a pang, kimkhat langkhat a ipan u ahi na. Hichun, mihem pha ahiuve. Pathen a thilgon hi ahepan, ahetan. Van nop dan, vana um khapa, ahung kinolha pan ahen. Lhagaova umpa hin, lhagaova ithilgonpi ho hi, eihon imu lou u, aman amu ahi. Hia chu bolthei manthei jouse aman ahin. Hia chu nam sunga jong manthei a umkha ho hi, mi hamse tah ahi. Ni kisamseu ahipoi. Ikhahdoh na diuva kisei ji ahi. Chulanga thuphongpa hin kichehsel a asei. Hitobang chu hungdoh teng ahile, melmapan amanchah ahi ati. Tulai hi kei vang WhatsApp jong, Facebook jong kahon talou hi. Thu kisei le kisa ho, ahoilou ding ho hi, vet jong kavet talou hi. Ipi pi thusoh ham chu kahepon ahinla, amaho jal a joh hi Pathen kathangvah ahi. Ajeh chu leiset kisem masanga, vana ana um a, nang le kei pen masanga, asang asanga, past eternity a ana um Satan chu hetna chihna chu tampi anei. Ahivanga eiho Pathen jal le Pathen a kitahna le Pathen cha hina jal uva isat thei thu ahin. Hia chu ama hi nasatah a kiselal ahi. Bible chang khat hin simin kate. Psalm 23, chang 1, chang 2, chang 3. Kaimut mo kom jongle chi kasima kaimutpi ji. Khovah kon langa imut hi hah thou ahi. Avel vel a imut suh a hung lip nunga imut kit khu hah a chu. Hiche sunga hiche Bible chang ho, Psalm 139 ho, avel avel a kasima, kalungthima alutna, kaimutpi ji. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Hiche lai chang hi kavetna ahile, i-u ding mong mong a kisei hi kalah ji chu. Dih mong mong hi. Pakai kelngoi china eichingpa mong mong hi ahi. Eiho a dingin kilah u te, kei vang kalah jeng hi na. Midang ahompoi kati nahipon, very personal. Pathen in kelngoi china eichin uva tunai lai in chin lut u chu. There are many reasons. Ajeh tampi hung lut thei lou ding um a, ajeh tampi Pathen in ahin phet ngim a tunai lai hung tou thei u ahi. Pathen in kelngoi china eichin u chu. Pathen in kelngoi china eiching lou hi, ahinlang le tuna thuphonna hitobang thungai ho hi ja ding le kiphonna thei ding jong eiho khutna le thaneina um nai sai lou ahi. Pathen in van le leiset asem masanga, na lhagao uva hi keima toh ina kiloipeh kahitai tia, thilha leiset ahin sem a, khang asang asang hung che hung che a, tunia hi Pathen in ahin phonlhah ahin. Ahin phonlhahna nam sunga jong aja thei lou ding tampi um khatan. Ahivanga ipi jeh a tuna hi Pathen in ijah thei ham? Ajeh chu Pathen hi nang le kei a dia kelngoi china eichin. Pathen in thangvah uve. Hijeh a chu keima lhasam ponge. Chang 2, aman hamhing dum lah lah a kelngoi kol in eikolsah jin, kiling louhel a twiveina pang dunga eipui le. Hallelujah. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kol in eikolsah jin, kiling louhel in twiveina pang dunga eipui le, ti chu. Pathen in asuh tunga, eihon le kihepha lou, Pathen namlen hina jong ana kihet vah lou, Pathen asuh tunga eipui le, eipui le, eipui leu na. Hia chu kiman, kiphonna thei ding, na nam sunga um jin atia. Pathen in asuhtoh le, asuhtoh le, asuhtoh le a. Tuna hi, eiho hijat hi Pathen in eisuhkhom u ahin. Athuphonga pang ding loi, Pathen in jat chom chom amanchah ding loi, atao ding loi, vahchoi la sa ding loi. Tuni vahchoi la sa chu nom kasah dan chu Pathen kathangvah chu. Nom mong mong ahin. La lamkai ho jal in Pathen thangvah ta khut beh piu te. Chulanga instrument langa hin khoilo hoi vet nai le, that's na to jing u. Leiset chunga um kha ta le kiti le kisei khel lou dinga ka ngaito ahi na. Tabanga one choir, tabanga beautiful. Hoi mong mong hi. Pathen thilgon hi aloupin, vannoi leiset a holou te umlou ding ahi. Ichepi ibolpi ho aumlou ngan ngan, aumlou ngan ngan. Hampha a valut hon, hamphatna kipana hi seichul theilou. Ahekhel ho hin aumlou ngan ngan a, aseiu le den chet chet a khat, akhat, akhat jeng u ahin. Tu chunga thuphon in, thaimang jou pouvin ati, ti sa. Hallelujah. Ahethem lou ho, Adam ti la ngai pon. Ahethem lou ho, hoitah in kingai tauvo. Sei ding umpoi. Hitabanga statement kibol ta na din tete le vang chun, sopi, I'm sorry. Hia chu aman hamhing dum la la a, kelngoi kol a eikol sah jiu. Hichan a eipui galkai u chu kidan dan dan hi. Kachanga kum phat le khun kaimut thei ji lou chu kakipa val ji ana. Gel, kagel ji chu. Kei jong hiche lai muna kahung lhun theina lou ding chance atam atam. Nangin jong chance atam atam. Thu najah le asia najah na thei ding chance atam atam. Na lhagao kap ma achena ding kihetna hinkho naman thei ding atam atam. Gal le tol hung kipat na jong, hiche o jaman lou a thil a jong ipan thei. Ipi ti hita doh o, Pathen in iti lom lom a, eingailutna hita o, ti kagel ji chu, nagel khah uvam? Pakaiyin kahinkho akiledoh sah kit jin. Ama min khohsah jal in lampi dih jenga eipui ji. Hiche Pathen o hin ja tauvin ahile, jat chom chom in eima minu khat jong chu aminu hina dol a, ahatpa jong, alhasampa jong, mi hettheipa jong, mi hettheiloupa jong, nu jong, lam chom chom a hin kidemna le kiseisetna le kikhiulhah tona ding hi aum da pon ahi. Ken jong kakhop teh a katoh ahi. Mingol le mitanang tailou lodoh ding umlou ahi. Kile donbut le ajat jat hung longlha ding ahi a chu, amaho jong chance kape pon, kei jong chance kape nom pon. Kadonbut poi na. Nanga jong hiche chu hi ahi, sopite ho. Pakaiyin kahinkho akiledoh sah kit jin. Hitobang in the midst, hitobang ithoh laitah uva jong chun, Pathen in lhulham louvin eikoi uvin. Ihinkho hi akiledoh sah kit jin. Ama min khohsah jal in lampi dih jenga eipui ji. Tuna isei u hi lampi ti pa hi isei nom u ahi. Pathen in alampi dih jenga eipui pau hi tuna ihet diu va ideisah u ahi. Tuchung latest a ihet ma bang uvin, vannoi a ding kapeh kathu hiche toh, keiman kavilna hiche hi nathokhom uva, tonsot gam ilhun tokah uva hiche hi nachepi diu, ichepi diu ahi. Koima chan hiche o kiti demlih thei ponte, thip jou ponte ti. Bible toh, Bible khel a mang tauve ati, atiu khu hung soh tah bah ahitai. Pathen hiche teni hi naman khom diu ahi, nakithokhom diu ahi, ati. Psalm sunga isim nau, suri chung chuna. Chulai thuphon hi chomchan galut kit u hitin. Verse khatna hin, tuchung thuphon hi tarik ijat ham? Ha? 16. India dinga sumil theilou pen tah chu 15 August ahi. Eiho dinga sumil theilou nikho loupi hiti 16 August. Hallelujah. Anikho hi Pastor Thangneo sese chinsah pou te. Eihon jong ikihet jiu ngai. 16 August. Eiho dinga nikho loupi ho lah khat ahi iti diu ahi. Doctor Hagin in technique, how to remember. Thil ho hi iti memorize bol dem ti technique sei ho chu apply bol thei ten. Oh, 15, then 16. Na, ti pa ho hi lungthim a koi ji diu hin. Tin chuna thuphon a chun, eingailu cheng, thutah lampi a houpi dinga, thutah lampi a houpi dinga, Tua chu Pathen chu kelngoi chun eiching pa ahi na, in sim u chu. Pakai jeh a ama min khohsah jal a, lampi dih iti chu. Tu chunga chu lai ve leu hen, eingailu cheng thutah lampi a, houpi dinga, keima ngailutna a eingailu ho, houpi dingin keima kahung e. Tu chunga hung hi eingailu cheng ati chu. Pathen hin tahi na, masa langa pat na hi, jat chom, jat chom a, ajat talou ding ho, ana kolbing ho, jat talou ding ho, na khang vu lou ani tin hi, ani sot jel thim hita chu. Hijeh chun tu chunga Pathen hin, eingailu cheng ho thutah lampi a, thu tia ahile, ihetsau ahi. Thu chu Pathen ahi na. Hiche thu chu Pathen ahi, hiche thu chun na vannoi leiset thil jouse asem a, asempa chu Pathen hi ahin. Hiche thu, thutah lampi, Pathen a lampi a tina ahi. Houpi dinga hi, keima ngailutna a eingailu ho, houpi dingin kahung e, ti chu. Keima ngailutna a eingailu ho, ati hin gel kasah dan chu. Mi ijat isim chai uve, tuchung thusoh hi, tuchung Pathen kamchang thutah hi. Mi ijat in isim lhah uve, vel khat beh hijongle. Kipa me, vel ni. Sim lhah. Oh, kipa me o. Hijeh chun isim ji teng ahile, verse khat na hi kajan tou khovah ta chu kei jong. Keima ngailutna a eingailu ho ati hi. Ipi tin alah uva, avel vel a kache chu. Keima eingailu ho. Keima ngailutna a eingailu ho. Vil dinga, houpi dinga keima kahung e ti chu. Pathen in eingailut u. Pathen mi ngailutna, ngailutna kiti hi abul chu Pathen a kon hi chu. Pathen eingailut jeh a ihung vil u hijeh. Hiche ngailut jeh a ihung vilna pau neiya. Hiche neiya tahsan a ho chu houpi dinga hung kahi ti chu. Tu chunga hilai a o ja dinga ihung nau hi ipi jeh ham ngailutna hi chu. Isopite hon gamdang dang a kon gamla tah a lakhs and lakhs of rupees ahin suhmang uva hung u chu ipi jeh ham ngailutna hi chu. Kei jong kaumna khulang peh hi a ipi dinga kahung ham tile ngailutna hi chu. Hiche chu hoiya kon ham tile Pathen a kon ahin. Hiche ngailutna Pathen a kon pa ngailutna nei ho. Keima ngailutna a eingailu ho ti chu. Pathen in ngailutna eipeh u. Hiche eipeh u ngailutna chu nahin manchah kit na Pathen ihin bel. Pathen ngailutna ile nei kit chu. Nahon neilungset masa ahipon, ken kalungset masa ahi ti chu. Bible a. Tuna lam chom be khat na, kajah kha lou, kamu lou, kajah kha lou chu. Keiman, kangailutna a eingailu ho ti chu. Ngailut hi nang jong nanei thei jong hilou, koimacha nei thei lou, Pathen a kon hi chu. Hiche Pathen a kona ngailut chu nang nakilah phat na chu, hiche ngailutna alet aneo chu thil chom nanei khamkham a chu Pathen ile ngailut kit uva, hiche ngailutna nei ho chu ihung khom uva, hiche ho chu ahoupi dinga Pathen hung ahi. Hiche lai theology kisel tah khat um chu. Kana sei jing sa na. Hichu ipi ham ti ahile, hiche lai a hi Pathen kiti hi quality hi group ni a hom chu. Communicable attributes of God. Pathen toh atahsan ho kihomkhom dinga Pathen ahina quality chu khat ahin. Alangkhat kit na Pathen ama ahina hi incommunicable attributes. Ama achang seh seh a kikoppi neilouva achang seh seh a anei quality um chu Pathen ahi. Hiche chu Satan in jong aman thei hilou, mihem in jong aman thei hilou, khatvei jong kana seisa ahi. A Pathen achang seh a aman thei ho chu hingjing, hatchungnung, Pathen kiti ho chu Alpha, Omega kiti ho chu. Hiche bou, hiche ho chu Pathen bouseh in asei thei, Pathen bouseh in anei. Satan jong anei thei lou, nang le kei jong anei thei lou. Hingjing hatchungnung kiti ho. Tonsot a um ding ahingjing ahilouleh Alpha Omega kiti ho chu tampi kisei le tampi um ahin, iphat u lut ding ahin, example a kahin la ahi. Hiche chu Pathen toh kikop lou, ama bouseh incommunicable. Aman midang apeh son thei lou, nangin nakilah thei lou. Only God, Pathen bouseh in anei quality um chu. Hichu group khat ahi. Whereas, alangkhat a, Pathen a kon mama, Pathen in anei, in jong inei dinga eideisah ho chu communicable attributes kiti kit ahi. Which we can communicate, which we can take, which we can possess. Eihon ilah thei, inei thei, Pathen toh share inei khom diu. Hiche ho chu communicable attributes ahin. Hiche ho chu ipi ham itile love, ngailutna, holiness kiti ho. Ahilouva ahile thil tampi um in. Kisei le tampi um ding ahin, hilai la chu ngailutna pa chu iga lahdoh nom u ahi. Hia chu incommunicable chu ga lut thu jep leu hen, Psalm 139 na ho sei chu. God is all knowing, thil jouse he chu, Satan in thil jouse he lou. All knowing, thil jouse he chu only God himself ama bou ahi na. Koima chan thil jouse het lou chu, including Satan. Satan jong hin thil jouse het lou pi. Thil jouse abol thei lou pi. Thil jouse bolpa, thil jouse chunga thunei vaihom, omnipresence, omnipotence. Knowing all God, knowing all thing, knowing all things. Thil jouse hepa, bol theipa, khel theipa. Hichu Pathen ama bouseh in chu ho chu incommunicable attributes of God. Hia chu la hung kiphon teng ahile hen. Kei hingjing hatchungnung na pau Pathen kahi anti teng ahile. Satan hon hilai kiphong Satan ati tiu chu hinai sa le Satan hiche chu akama pot thei lou e. It's a divine name. Pathen min ahi. Pathen bouseh in aman thei. Hia chu chulai kum 3 val hung kiphong ta a, hekhen thei lou ho chu Pathen hin amaho chu ahoupi thei talou hi. Ei ngailu cheng ho atina chu, ka o ja a ei ngailu cheng ho houpi dinga keima hung kahi. Keiman ka ngailutna a ei ngailu ho ati chu ipi ham. Communicable, Pathen toh kishare thei, Pathen anei tabang ma eiho chu anei dinga eihet, eidei chu ngailutna chu chu. Hethei tau chu na, ngailutna abul chu Pathen ahin, hiche ngailutna Pathen ikishare pi diuva, inei khom diuva adei ngailutna chu, Pathen koma in kilah phat uva, hiche ngailutna chu ihin manchah uva Pathen, He Pa, tia ihung uva vahchoi la isah uva. Hichea hung kikhom khom ho chu Pathen in amaho houpi dinga keima kahung ahi, ati hi. Verse 2 na chun, tunia hilaiya hung pang ho, mi hampha nahiuve ti chu. Asei cheh ta chu. Physically a hung theilou ho vang chu, atahsan a hile, hoilai jongle chun, same, thakhat ahi. Ahinla tahsanna a, tuna hilai hin be lou, hung ho mi hampha nahiuve ti chu. Hiche Pathen ngailutna neiya, hiche ngailutna neiya, thu kiphon online a kon hin vel hilai a hung ho jongle, mi hampha nahiuve ti chu. Tahsan lou a nil kal a gam le lei seiya thethang ho. Ahum talou e. Hampha uve ti lah chu pang lou ta chu. Hichu hampha nahiuve ti pa hi, ichan a hampha hiu ham. Itia i hamphat pan u tam. Ichan gei hamphat diu ham, nagel khah uvam. Thu 60 vei val kiphong ta a hampha hi ase ve vel a sei chu. Tuna hampha ti hi ipi lai ipi chu sei dem, a reason atam de dan. Nikho loupi hi ti ja, nikho loupi na hung lha teu chu hampha ihiu ahi. Adang la. Ichan a iti hamphat u ta, mi hampha nahiuve ti hi, itia hamphat pan u tai. Pate hon sei vo. Chulanga, ute pate hon. I hamphat na ho itia kipan ham o. Na imun hung suh kigon. Hampha behseh mo imun mut gon u tam na kahe hen. No, kan doh hi itia hamphat na ho kipan hitam sei vo. Ha? Ipi nati heu? Okay. I hamphat nau hi kum 3 lang lhing tai ti khut beh piu te. Adang la, hin gel thu vo, ka doh nalai hi. Pastor Thangneo. I hamphat nau hi ta kipat ham o? Tam. Okay. Semtil a pat a kipat ahitai na. I lip jep na diuva kan doh lhon ahin. Hamphatna hi kisei khel thei lou. Hichu. Na. Hamphat nau hi khat in kum 3 lang ahung lhing tai ti chu hamphatna thu ijah nau chu asei hi chu. Khat pa hin abul bala pat a ahin sei hi chu. I hamphat nau kipat na hi van le leiset kisem masanga ta. Ana kijah doh lou thu ahin, ana kiphondoh lou thu ahin. Meitei ho te hung kinah nau le Pathen lungset behseh hung tabanga nasei jeh u chu hi nai sai lou. Before the foundation of the world, ati chu leiset kasem masanga, leiset mihem te hon achulut masanga, nangho kavil ding hi, keima thilgon na um ahitai ti. Hallelujah. I hamphat nau hi, van le leiset kisem masanga pat a, Pathen thilgon na, i hung vil diu nom chu, i hamphat nau chu chelang peh chu ta chu. Hallelujah. Amen. Hia chu past, eternal past. Tonsot achesa pa langpeh a pat a chu hampha ihiu hita. Tua jong hampha jeng junga, i hamphat behseh jeh uva hi. Athu hi tua in jahdoh pen uva ahile, eiho jouse jong hi kinot lah lah hin khu man uve. Kei jong ka kom kom le hin, ka mihem hina hung san phat le khun, ka kom kom disturb kahi ji tho chu, ka jahcha ji tho chu. Akoi koi jong kihi behseh lou nam dan chu. I toh ding khu langa, ahilou i toh thei khu jat hung kidalha chalai a. Hung ipi ka toh dam ti jong la ka het behseh kit ji lou. Ahilou va ahile, ka kom kom le ti hoi in gel ji le hen. Ipi ham, i mihem lunggel chin suhtoh le hen, abang bang le hen. Kidet mo ji chu. Loi le pai dang dang mi atohna ding toh, atoh uva, hilai a thuphon toh atahsan uva mi detchet. Ei toh ding i join got jongle, Pathen in, mun khat neo khat a eipansah le, kanu toh kihou ji chu, nang jong natoh thei khat tong le la chu um tan ti vanga chu, Pathen a lampi hi kibol le chun lunghanna khat hi khante kati ji. Lha hung lhun jongle nga ding umlou, lha hung kipat nga ding umlou, ta kimo um. In le lou a um jong kihilou, noi in le lou a hung soh kei u. Khulanga um jongle, meljin, chilang le meljin. Laiya maivun sa lou a kidin hi, ka jahcha jeh a ki, in neipa bang hin natong lang kilhai tale ta ka gel ji. Khat khat in, hoila nachem natou lou le ti le hung ji uva ka thanop na hilou. Ka kom kom le, ahinla, toh thei ding dang um am ta ka vet nai jongle, toh thei ding ka nei kit lou chu. Mi banga sum le pai nei a, mi kithopi thei ding la kihi kit lou. Na, bol thei ding chu ka vet vet nai le, Pathen in athu neo khat sei dinga, eigun kit pa jong chu, chang chu, akisei kit lou le, bol ding jong, adang um kit lou na. Hia chu, aka kom kom le, nalva sesa kahung din na jong um ji chu. Thu seisei a imacha na nei la kihilou ti ho kan gel ji phat le khun, ka mihem hin hung sangdoh deh deh ji. Ahai. Kei jong hah kasa ji a kah kah le na. Ahivanga chu, Pathen thu hi in vet kit ji teng ahile chun, Pathen thilgon ahi. Kei jong melhah thei chan a Pathen in eimelhah chu. Kei kihoi pen ho jouse hin Pu Pesan gei ho, kisun di zero. Eimel ngim, eimel lhau hi. Ai, kati, zero a eipat ho. Kei jong chu, hoilang kati le le vang chu Pathen eimel ngim sel jing, kisun di. Ka mihem in a ka podoh got le Pathen thu toh kitoh ji ji lou. Ka bol thei chu kei jong. Toh thei ding ka na hou chu. Ka bol got le Pathen nom ji ji lou na, eimel lha, eikoi lha, eikoi lha ji chu. Hichu nang kiu, kei kiu hipon, atamjon chu in tu ahi. Hia chu, tunia hilai a hung pang ho mi hampha nahiuve, ajeh chu, ni loupi tah, thil loupi tah namu diu ahi. Pathen ni loupi tah, thil loupi tah abolna nikho chu 16 August jong chu na. Vangam chana keima toh kilhon lut khom ding ihi jeh uva, The reason, the purpose behind of that visitation. Pathen hiche lai hung vil nau 16 nia chu ahin seidoh ho lah a khat chu tua hin sim nau chu. Van gam a keima toh kilhon lut khom ding ihi jeh uvin, na manthai diu ka phal poi ti. Our end goal. I lhunna diu end goal u chu, i goal u, final destination chu van gam tonsot hi. Hiche van gam le tonsot Pathen toh i chen khom theina diuva chu lamkah ahi, i lhunna diu, i lhunna thei diu chu, i lhunna thei diuva Pathen hung vil u chu. Hiche la na sei chu, na mangthah kha diu ka phal poi ti chu. Chuchun i vetsah chu, mangthah thei jong kihi ahi ti pa hi Pathen ahet. Chulai a khatvei nivei tahsan uva hi kichai ding hilou chu. It's a lifelong. Hinkho lhumkei a tahsan a i che diu chu Pathen ei diu ahi. Hijeh chun kei jong thil dang khat ka tahsan le phatai, Pathen eihepi le phatai, thil dang khat bol tang kati le Pathen chun ka lungthim sunga eiphal ji lou. Nanga jong hichu thei chu ahi. Vangam i lhunna thei diuva, i lhun khom ding hijeh chun na mangthah thei nau ti ahi. Pathen a kona mangthah thei, petmang thei kihi nalai. Hichu umna lou dinga chu nangho vil a hung kahi ti. Hijeh chun ngailut jal a bou nangho nam mite ngailutna jal a bou kasuhmil theilou, a bou kasuhmil theilouva kahung vil nahiuve. Pathen in i mangthah lou diu eideisah jeh uva ihung vil u ahi. Nanga jong keia jong mangthah thei ding thil tampi um chu. Abul lang chu ve leu chun Satan ten strategy asei u chu, chong hi kisei khalou hi. Atamjo vang chu het diu hi. Tua hi drugs thil dang dang ho kabol diu kichai tai. Tua hi thil thum um e tan, ada, aduya, ada, aduya, ada, aduya ahin seidoh u chu. Khatna chu sex, mobile, money. Hicheng thum a hi vannoi gal kasat diu ahi ti chu. Koima anga hiche kiseidoh khalou. Eiho atahsan u ikihet u chu. Tuna hiche isuhmil lou diu. Mangthah theina ding hi sex hi nalai chu. Hiche pastor khat le ni toh nasatah in tukal a hi kihou ji, kilungdong ji, apengthah thei khat chu iti mang thei dem ti ho jong chu theology tampi kijep ahi. Eiho a dinga. Hia chu sex kiti chu minu, mipa, numei, chapang koi hijongle Pathen deilou kalval a nachon le namangthah thei ahi. Chingthei ute. Sum ngailut jeh a jong sex hung lut thei kit ahi. Tulai jong mobile jat chom chom man khel jeh uva kin anong pung dehset hi chu. Thil dang a phat dang a iti khalou pi. Asei chu guilhung. Ken kavet ji. Hiche mangthah theina kiti sopite ho. Atheng ding mong mong a ikikou chu ho hi. Khatvei kana sei tah chu lai vantil theng. Nam theng a dia kalhen nahiuve ti chu. Atheng a ding kiti chu sex a jong theng ding tina ahi. Sum a jong. Mobile ichai ho uva jong. Pathen deibou a iman theilou uva ahile. Eia dinga mangthahna thei. Hiche ho umlouna dinga chu Pathen kahung vil ji nahiuve ti hi. Verse thumna ahin. Nangho kikah a kihetkhelna aume ti. Eiho kikah a kihetkhelna aume. Hiche kihetkhelna pa chu mangthah theina ho lah a khat ahi kit jeh a chu Pathen hin ihung suhto jiuva. Atahsan hijongle neo neo a mi min a kihetkhelna ho suhto ahi hung ji chu. Hicheng chu nikho loupi ho lah a khat ahi chu. Kingailutna apun be na ding le, na kingailut nau asan be theina dinga, keiman kahung vil jing nahiuve. Thuphon ijat ham khat a kona hi Pathen in eikaikhom, eikaikhom, eikaikhom. Chuchu seina ahi. Kingailutna apun be theina dinga, asan be theina dinga kahung vil jing nahiuve. Pathen in eisuhto lou le, eiho le eiho khat le ni kisuhto thei ahilou pi. Ahivang hichea kona chu kasei banga, vamang theina um ahi, kamihem hina chu kasuhnem jing louva ahile. Kati, kei jong sum lo thei kahi, khuchi bol thei kahi. Why not? Kanti na le, katao uva, kakisuhnem lou le, jong kileng mang nom ji chu. Nangho jong nanei diu chu. Mipa khat kihei ti dan a chu, kaji kachate chu ta chu kamo vet dam in ti kan le khun. Ai, lhepna tampi kitoh ji. Hichung chun a in house ho, in dem dem ho chun. Ai chu kilhon lhon an sei le chun, lhuhna ding chu naicha hi. Sopite ho. Bolmo kahi ham. Tia chu Pathen in um tadiuvin ati pa hi kingah jou louva. Hiche la katahsan tan hijongle ti khat pa hi. Sarah chun Pathen thupeh atahsan hijongle atia. Asohnu le Abraham asuhto le thil chom beh sohdoh tabang chu na. Atahsan chu pumman hilou pi. Ahivang apart from that, Pathen thilgon khat chu neokhat mihem lunggel ajao le ahithei poi. Ken jong kato, nang jong nato ding katahsan e. Napau Hingjing Hatchungnung, tuni ni loupi hiding ahi, thil kidang jong katoh ding ahi, atin. Napau Hatchungnung Pathen in nangho kangailut bangin keima neingailut leu chun kati e. Tuna Pathen eingailutna hile, athupeh abana chu sei chu. Koi hile keima eingailut a chun kathupeh ajop ding ahi, ti chu. Pathen thupeh ijop louva ahile, ingailutna chu alhom ahilou, aumlou tina ahi. If you love me, you have to obey my commandment. Nei thupeh chu iji ngailutna le iji thupeh ngai ngai. Kangailui tia iji thupeh ingailou uva ahile chun, ikama lip service ithei. If you love me, keima neingailutna le, you have to obey my commandment. Kathupeh najop ding ahi ti. Hia chu tunia hi Pathen a thupeh jop dinga, lhagao ngailu a thuhing ngaicha chan chu hung uvin keiman napeh uvinge. Pathen hung uvin napeh uvinge tia ahile, tampi chu iga kalson lut uva iche u chu, kei jong kajao chu, nang najao chu. Ache lou ho chu angailu. Ahivang Pathen akou pen chun, ya, physically step in, ga kalson jong chu hinai lungthim chu asei chu. Hijeh chun tuni nikho loupi e ti hin point khat le ni le thum hi gangchal in sei ta dinge. Khatna chun, verse 5 na chu vetna hile, chuni chun Pathen thil loupi bolpeh u tampi ho lah a chu point khat le ni hin sei inge kati. Suhdamna, nu Jejem le isopinu ahin toh lhon tan, testament sei lhon tai. Thil kidang ahi, apettah kum 10 val nanu. Kikholtoh hen le kum 10 val tai ti chu na. Kum 10 le kum 2 thilong nu tabang jong chu hithei chu la. Pathen asuhdam lou le ama hita chu mo uma kiba hita chu. Kum 10 val hitai tina kum chat chu seipon, athusim ijat tauvin. Hichun suhdamna imit tah in imu uve. Hichu nikho loupi ho lah khat ahi. He Pu PS jong chu tua pat na, nadam, nadam tan, nadam ding tai tia ahin sei ho chu thil loupi ho lah chu chun thilsoh khat chu ahi. Adang chung kisei jong sao uvite. Anina hin, Lhagao Theng ahin buhlhah jong chu, hiche nia thil loupi ho lah khat chu ahi. Tun nangho, hiche masanga chun, sohpha tahsan um ati chu. Pathen in hiche nia thil loupi eimusah u chu. Sohpha tahsan um mi thum um e ti chu. Bible a ana kisei sei chu tuna eiho practical a inam sunga um chu kipa um dan dan chu. Hallelujah. Amaho jal a Pathen ithangvah diu ahi. Hiche chu Pathen in amaho akikoi diuva apeh hilouva manchah ding inam sunga hitobang pe thei ding in um khah jeh uva Pathen ithangvah diu. Taona ijui jing diu ahi. Example le chun Pa Thanglal. Amin gaseidoh jing taleu hen. Kei sang nahet diu ahi. Kei hetdoh seh seh a, apan dan chu abul a pan a le chan gei hung pan ho chu het u ahi. Pumpi kisan ni at po a, chi in kisa ho pan nasatah in la ahi, hetsau ahi. Council langa evangelist pu a kithopin, vei 100 le vei 40 le ijat ham khat chu ahitai na. Hiche jeng a jong hi atamjo 99% tua absent louva. Pontho tah ding hi chu akum sunga hi. Pathen in sohpha tahsan um mi hampha nahi. Upa Mangneo ahin kou kit chu. Ama jong itiham khat la kona phatthei aban ani koi khat ana um chu kum iti lang chu hitam na. Evangelist pu thalheng dinga jong hung pang. Ahile Bible sim dinga jong Pathen in midang sanga ama aman. Hiche go hilouva athu hin jihdoh dinga jong Pathen in ahin man. Lam chom chom a hilai thusei dinga, ahilouva le ama umna houbung hijongle Pathen in jat chom chom a amanchah chu. Het kham kham isi. Ama hi kei jong nasatah in mitlhi nei chu. Thu ahin sei nil mitlhi nei ji chu. Abul langa chu thu sei ahile hin mitlhi nei kitam lou chu. Ama Pathen mitlhi jat chom beh khat ape chu Pa Mangneo. Pa ama jal Pathen kathangvah e. Khat avat ni, khat avat ni, khat avat ni ti chu. Pathen jal a khat le ni ho jong chu ahung vahlut in, amaho jouse jal in Pathen ithangvah uvin. Pathen kom bel kiti chu kimang lou ahi. Pakai, kei kahi khat tou dem ti chu jachatnan ilah uve, hinai sai lou ahi. Then le lho dang dang ho jong hung uvin. Kitahsan thei a, kei jong hi kahi khat dem ta, amin atoh kham kham chu, alungthim a koi a, kei jong guhthim a pang kahi ti a. Ahung kipedoh thei ahile, atoh chah kheh ho sanga, ahung kalsong ho chu Pathen phattheiboh ahi na. Asetna langa lah lou ding. Personal a kimupi man pon hijongle chu Pathen phatna khat ahi. Hia chu Pastor jong hungin, "Go in peace," ati. Chen, lungmong tan ati, lungmong tan ati a. Abana Pathen in phattheiboh ta chu na. Hiche chu Bible mun tampi a um chu la. Chanu, natahsan nadamsah e, go and peace, go in peace. Lungmong in che tan ati chu. Pathen in ana soldoh chu. Hichea chun inneipu hung doh tan. Janlhah jong chun aman a testimony hel khat asei in. Pathen in guhthim a abutna pa hi, abut maimai hitalou pi chu ama a hung hi. But maimai, sei maimai, toh maimai hitalou hi. Abol lou le hithei lou, thi ding, abol lou le hithei lou, kijumso ding dinmun a lhai hita chu ama hi. Akhonna gei a lhai, akhonna gei a lhai. Alhai lou le abol ding um talou. Kei jong naote ho, ipi ham kahin puilut chu, ajam ji, chain kibut ji, ajam ji. Akum kum a ahin bol ta chu ama jong hin. Hichung chona chu, thuphon masanga, He Pa, tua hi kakise lhah e ati. Aning kah vang sei tapon. Kakise lhah e ati. Pathen in nahetpi na. Amin tah in ahin kou tan. Nachan, napohnatna ho, keiman kahen. Ahin hiche chu van muna nagou ding ahi, tipeh chu. Janlhah thu sei chu, anop dan chu. Asei chu athem pon, atah ngen asei ahi jeh chun anom in. Pathen koma kakipeh lhah, kagot le kading kahet lou e ti chu. Phat dang thuphon le tuchung thuphon masang kakilou poi ti chu. Pakai kata Pathen abut mong mong. Pathen in ana hetpi in. Hia chu van gam a nasan ding nathoh genthei kin kahe, van gam a nasan ding tipeh chu. Mabana suhsim sim kit na hile, ahung a chu nakisonlelna pailhan ati chu. Hiche lai ipi a kahin simdoh ham tile, eiho jouse a dinga chu. BP vet na hile, BP low and high. BP nem le sang hi a danger na kibang hi chu. Achom lama sei dinga. Asang jong danger, anem jong le danger. Tunia chu ama hi nakisonlelna ho pailhan. Pathen in ihoupi teng le atamjo kisonlel hi chu. Nakisonlelna chu pailhan, namihing chu pailhan ti chu. Whereas, alangkhat a BP nem sang lang tabang a chun ga kisei le. Kimkhat chu ahina a kisong jong kium kit chu. Nakisonlelna pailhan tile, nakisonlelna chu pailhan tina chu thakhat hi chu. Hethei tauva. Mi khat chu nakisonlelna chu pailhan tile, mi khat kit ma chu. Adang se ho chu guhthim a, ijat ham khat chu ahina kisong a, kei kahi dem ti jong kium thei chu. Kisonlelna pailhah ding gu chu Pathen eihoupi nom nau ahipon, ikisonna jong chu pailhah ding ijat ham khat um ding ahi. I can do, kabol thei ahi. Itia ikisonna jouse chu Pathen in pailhan ati toh thakhat hi a chu. Ama ahin kouna hilai chu ga simdoh ahin. Nachunga kalhagao, kabuh lhah ding ahi, Pathen mabana jong natoh ding tampi um nalai e, atipeh e. Hichu nikho loupi hina sohpha atia, hicheng thum se chu Pathen in nam sunga danga eipeh u chu, nang nahi khalkhal lou maithei, kei kahi khalkhal lou maithei, ahivanga Pathen in amaho kikoi thim ding ahilou, Pathen in eiho nam sunga manchah dia apeh ahi jeh in, hitobang nam ahi jeh in Pathen in thangvah uve. Abana hin lhagao buhlhah thu hung ging kit tan. Tun nangho mitin chunga lungmonna lhagao, ka lhagao kabuhlhah ding ahi. Tunin mitin chunga ka lhagao, alhagao lah a lungmonna kabuhlhah ding ahi. Pathen hung kitem chu. Anom tame, anom tame, anom tame hepa, Pathen ithangvah u. Hallelujah. Pathen in kimaito a lhagao a oi vil uva, kabuhlhah ding, lungmonna kabuhlhah ding ti chu. Aloupi dan, aloupi dan chu, asei ji kahet lou. Hiche lhagao hi nachung cheh uva chuta hen, ati chu. Nachung cheh uva chuta hen, ti chu. Pasal sese jong tipoi, numei sese jong tipoi. Khatvei hung ho, regular toh te, thusei ho sese tipoi, nachung cheh each one of us, khat cheh chunga chuta hen. Pathen in atam thei chan a deipa hin. Chonse belbul jongle, Pathen a dinga akigel lhah le, Pathen a nai sai lou ahi. Kisonglal hih in nati chu. Nu khat nahin, meithai khat nahi maithei, kisonglal hih in, inneipu houlimpi banga kisonglal val a Pathen lungmonna lhagao apeh lam helou jong tuna itou thei khah u ahi. Ahivang Pathen, each one of you, na mimal cheh chunga chuta hen ati. Kihet u ngai sopite ho. Hallelujah. Hiche chun ti chu a subject chu sei hi kom tel lungmonna lhagao chun. Hiche lungmonna lhagao chun nadinpi uvin tin ati chu. Lungmonna lhagao in eiho eidinpi diu ahi. Nahoupi uvinte ati chu. Ya, ne upu mang ne van sei. Nikhat tama sei chu. Pathen hiche thuphon joh a kon ka Bible sim ajat chom e ti chu. Pathen eihoupi nau jat chom chu kei jong ka feel chu. Pathen nadoh lou a nakihoupi lou lou vang, na feel lou ding ahivang Pathen lai asei ta chu. Hiche lhagao chu nadinpi diu, nahoupi uvin tin. Tun keiman vannoi dinga kahoupina kathutah. Nangho tuni hiche lhagao a hi. Vannoi a kapeh kathu chu Bible hi. Jeng jong hi. Tunia hiche lhagao a hi. Hiche vannoi dinga kapeh thutah khu. Kabuhlhah, kalhagao jal a najot bulhing diu ahi, ti chu. Hiche vannoi a dia kapeh thu jeng jong, imanchah theina diu le, entama ineh thei tahtah na diu. Chu hoiya hung kon ham tile, hiche nia kabuhlhah lhagao jal a chu bou ahi ti chu. Hiche lhagao tailouvin vannoi dinga, vannoi dia kana peh kathu jong khu, nanghon jop jou pouvin nate. Hiche Bible hi tin asei, khu tin asei, tia idop dop vang uva chu, hiche lhagao chu nanei lou le, hichen Bible a asei nati jong hi, without the Holy Spirit, without feeling the Holy Spirit, Pathen lhagao va ichan cheh chunga achu lou va ahile, Bible in aumpoi, aume tia nasei seiu jong hi, nangma chihna themna le, with the absence of that Holy Spirit, lhagao umlouna a chu najot lhum jou lou diu ahi ti. Tuna hiche ijot lhum theina diu chu nikhat a phatthei ichan nau chu ahi na. Pathen in thangvah uvin ahi. Tun hiche chu chang tauvin atia Pathen in eiho jouse eipeh u ahin. Hiche lhagao chu nachung cheh uva um tahen. Each upon each one of you. Nangho chung cheh a um tahen ati. Pathen apeh lhah ahitai. Ikisan diu ahi na. Abana chun, hiche Pathen lhagao ahin pehna agil dan khat na chun, tahsa a mipa hiche gollhang nek Robert, ahampha na e, ati. Midang tampin vang, jat chom chom amin vo uvin. Kei jeng tah jong World Cup ve thei lou vai, kana puhnat e. Abu thi pou ti vang gamla lei sei uvin. Ama go hilou va hilanga, Pathen lhacha ho. Jat chom chom in, jat chom chom in, jat chom chom in, ngai ngam ngam louvin isei tauve. Ahivangin thuphong pan ahampha na e, ahampha na e, ahampha na e ti chu. Semtil a keiman seijui ho le, jolnei themgao, jolnei ho, kathu samphong dinga kana manchah a hiche lhagao chun ama chunga jong hi na atoh ahi. Alum deh duh, akijongdoh le duh tia mi tampin aseiset vanga Pathen in semtil a seijui te ho le jolnei themgao te ho, kana manchah a, akam kam manchah a, jolnei ho, Pathen thu keima kamchang samphongna kana manchahna lhagao mama, the same spirit. Hiche lhagao mama a chu, achunga hi na katoh ahi, ati hi chu. Hiche Bible hi themgao lhema kona hung ahi, tia nasei thei lou ahile, so also, hiche lai kiphongpa Robert Hinmang chapa hi, Satan category a nasei thei lou hi. If you have a guts, Pathen thu vang hi themgao le Pathen kamchang hipoi nati le vang chun, okay, nasei thei ahi. Tuna Bible hi Pathen thu hing ahi nati thei poupou a le hiche hung kijihdoh pa chule, hiche gollhang nek Robert chunga hung kiphong lhagao khat ahi. Tuni hiche jolnei ho kama hung pot, hiche thutah chu ama kama kona jong hi najah diu ahi. Ahin jolnei khang, mihem khanga mihem kimanchah a thu kijah khang ahitapoi nati diu ahin, ahin hiche hi keima kona najah u hi, hiche lhagao jolnei napui uva nalhangsapsah u, hiche o le hiche mihing kama hung potdoh thu ho chu tunin jong hiche hung potdoh hi, hiche mama chu ahibouve. Themgao ho kama hung potdoh pa le tuna najah u, tarik 16 na ijah u o chu, hiche lhagao a kona hung potdoh mama chu ahi, ati chu. Bible chu Pathen thu ahi nati thei le tuna hung kiphongdoh, kama hung doh jong hi, hiche lhagao mama chu ahin. Hiche chu tuna hiche na reject thei ahile, Bible jong hi, hiche chihna nangma chihna chun jotlhung jou ponate ati ahi. Old Testament a Bible kichai tai ta, tahsan phat phat umin. New Testament jong ahi ti khat umin, kana sei jing sa ahi. Hiche a holoi chun Bible toh kitoh poi thuphon iti uvin, Pathen in extension eipeh kit uva hiche mama ahi ti hin. Thil thum isan thei uva ahile vangam ilhun ding ti chu asei, kei sei ahipoi. Hethei tauva. Apa Cha Lhagao Theng tobang ta chu. Ahivang chulang chu hi kati chu ahipon. Pathen hin some believers and their faith in Old Testament. Old Testament a Pathen in asei kichai tai, New Testament is not included ti loi aumin, okay, both New Testament, Old Testament ti loi aumin, both New Testament kisei lou ahile, Pathen a kon hipoi tia khahcha khe hi, tulai a um chu hoi ho lah a na. Ahivanga chu Pathen hin, hiche hi, na pan, na lah thei ahile, tuna hung kiphong spirit, same spirit, ati chu. Achuti ahile, Pathen a kamchang toh, tu chunga ikiphon ho hi, nachepi diu ahi ti chu, Pathen hi chu, nikho loupi tah ania chu eiphondoh piu hi. Thapkhat in seibeng kating, lasa ding nung nakigong le itao diu ahitai. Nei hethem uvin lang. Chu hi lamkai ho adang dang hon jong hin sei nan tin. Hia chu mun khat lai hi hin lang kating. Vel ni tao dam kati le. Hijongle athu helchat hi nei ngai beu hitin. Verse 22 na hi adang hin chop khup kit ing kating, chulai hi ka ngai u hitin. Tu chunga chun Pathen in, thucheng khat, ka thu a, ka thu na ngai jun atin. Hoiten ngai ta. Hamphat ei kihet ji lou piu. O Zion, na loupina hi, na Pakaiyin, na tun ding kit ding ahi, ti chu. Zion hi koi ahi dem? Na gel khah uve. Pathen in, O Zion, physical Zion chu tua hi Pathen in vaihom lou chu ahivanga, O Zion, ka tun ding kit ding ahi tile, alhu vang chun hin tin, ka tun ding kit ding nahi, ati chu. Zion chu koi ham? Simdoh khah uve. Ha? Koi ham O Zion? Ha? Pa Thangboi. Eiho, hallelujah! Alung u dong thim nalai na. Avel vel a na sim lou ji. Pathen Zion tai kou chu eiho hi. O Zion, na loupina hi, Pakaiyin na tun ding kit ding nahi, na tun ding kit ding ahi. Hiche nam mite ka oja ho chunga hi Zion mol chu kitungdoh kit ding ahi, ti chu. Hallelujah. Zion chunga, o ka nam mite ka oja ho chunga hi Zion mol chu kitungdoh kit ding ahi, ti chu. Eiho chunga hi Pathen Zion chu tundoh kit ding ahi. Zion thuneina tou chu koi ham? Ama chu leng loupi, hatchungnung, thudih a vaihom, thuten ji, thudih a vaihom a thuten ji, nam khat le nam khat kikah a jong gal sosah thei, lensah thei, chamna jong lensah thei. Khovel namtin, chitin chunga thu neiya laltouna tou vaihom ati chu. Hichea ama chu he, Zion tungdoh a, Zion chunga vaihom ding, thunei ding pa chu, leng loupi, hatchungnung, thudih a vaihom le thuten ji. Nam le nam khat jong chamna jong koi thei, gal jong sosah thei. Khovel a namtin chitin chunga jong thu neiya laltouna tou vaihom, theocracy. Sagi um chu theocracy a chom lama, amin min sei dinga. Pure theocracy, leng anei masang, Israel ten leng anei masang, o Pathen a lengpa hinau direct ana um lai, Saul lengpa kilhen masang chu pure theocracy ana kiti. Anina chu leng anei tauvin theocratic monarchy ana tin. Pathen toh leng hon ana vaihom phat ana um uvin. Athumna chun Pathen vaihomna chu lenggam hung keh tan ahile, hung keh phat chun divided theocracy ana kitin. Lenggam hi south north ana um in, leng ho le Pathen in vai ana hom khom e. Khatvei jong kana seisan achom lama jot pa dingin Pathen vaihomna chu seinom u ahi. Alina chun theocracy under Gentile domination. As Israel te, Gentile te langa gam a hin asohchang tauvin, asohchanna mun vang chu Pathen hin avilna ho dalhah lou ahi. He, vet thei ding chu Daniel jeng jong chu Babylon a Pathen helou lah a um in, ahivang Pathen in gao a, Pathen amanchah, athemgao kiti chu, athemgao hina hi Israel lenggam hilou pi chu. Nebuchadnezzar na, Gentile lenggam sunga Pathen athemgao hina aman chu. Meaning that, isei nom chu ipi ham tile, Gentile lah a Pathen in Israel te athehcheh jengna a jong chu vaihom ahi. Vaihom jeh a chu anungpui kit na Jerusalem a ana sah uva hung cheng kit u ahi. Hiche khang chu theocracy under Gentile domination. Ahile angana chu spiritual theocracy. Tu eiho khang hi angana hi chu. Lhagao a Pathen vaihom hi chu tua hi. Mi ahung pengthah kit u lhagao a pengthah hi chu. Lhagao khang hin lhagao theocracy, spiritual theocracy tua hi. Now we have two more to go. Imaban uva hi Pathen vaihomna hi ni um chu. Khat chu ipi ham tile perfect theocracy. Hichu perfect theocracy chu ipi ham tile kum 1000 hi Pathen amatah leiset a lim le mel mu tha ma eiho toh Israel ten vaihom khom ding ti chu Perfect theocracy hi na. Hiche hung kichai teng le eternal theocracy. Pathen in tonsot a van thah le lei thah mun a chu Pathen vaihom ding ahi. Tua hi ni kivat ahi. Khat chu kum sang lenggam hin, khat pa chu tonsot a hi ding ahi. Now we are in a spiritual theocracy ahi. Hichu Pathen vaihom chu la chu leng loupi hatchungnung kati kahin simlhah u sese ahi. Hiche pa chu atundoh ding jeh a chu, hiche kathuphon hi koimachan sutang jou ponte ati chu. Ahetchen lou jeh uva mangchapan manchah jeh ahi, tua hi thip louva seisei u ahin. Kajachatpi dan hi kalung ase. Kathuseina khat jong Moreh lang gei la jahjah na seiuvin. Luke sung sese a ba, Jesu Christa thusim kisei bahsah. Kei la kajachat luluna. Ajet vei a Bible a umpoi tin. Matthew le Mark ani ven, ani kivet le khun pha ding ahin. Hiti bep seu chu ihiu ahi, sopite. Hiche lai ding ding ho khu hetna lhasam ngen ahi iti kit nalai u hen u. Atanang ngen ahi iti kit nalai u. O Pathen. Kahinkhoa koima atanang iti kha lou e. Tanang vang chu kia lo do thoi. Hiche pa hin an ngai kit ding, ipi an sei be ta dam nang kihet lou. Lungset um e, lungset um e. Hiche bol le le a chu kichai ding hi sao chu hilou ahi, hingjing hatchungnung Pathen. Ama chun vaihom ding ahi. Thudih le thutah a bou angaikhoh a, leng le lal, atonsot, tonsotna leng ati chu. Tonsotna leng, hiche tonsotna lengpa chu ipi ti ahi mo. Tuna hiche nan kichai uhen lang ivet u le anop ding dan hi. Hiche vaihom ding pa tonsotna leng ahin, hiche lengpa chu koi ham? Ha? Jesu. Asei kha met mun uvin, ahivangin naha sim hih uve. Tonsotna leng napau ti chu. I upa. Nazareth Jesu ti chu. Aman napau Nazareth Jesu ahi ti chu. Mi ape lou chu me, i uva napau ati chu, i uva hi chu me. Ipa leng ahile, alengpa sanga acha chu nom kisa lou ding ham? Kei le kathan u banga. Aleng hi sanga acha hi ding chu nom hi chu. Min napau kahi tile, sapa kahi nikho loupi a. Tibang nikho loupi chu hin na, ihet nau hi, iha mu chen lou jeh u hin tin, hiche Zion katundoh mol a chu tou ding ahi, ti chu. Atou ding pa hi napau Nazareth Jesu ahi ti chu. Hallelujah. Zion kiti hi the city of David kiti chu. Ama dia stronghold, administration, ahilou arm power jouse. Jerusalem khosunga jong chu Zion kiti mol um chu, cha chu David hin galmanchah hen lang ipi ta tabernacle na. Hi pau ipi ti siu tai. Pakai hu in, Pakai ahu, tabernacle khu ei pau ti siu tai. Pathen thingkhong na. Pathen thingkhong akoina mun chu Zion chu. Hichin nasatah hi amahon Zion kiti hi Israel ten nasatah a agel sang chu ahin. Hichu symbolic meaning hichu. The city of David, stronghold of Zion. Hiche lai chu ipi ipi um ham ti study bol leu chun tuna kasei seng jou lou ding ahi na. Second Samuel la hung namu diu ahi. Bung 5, chuteng le bung 6 sunga imu diu ahi. Hichu Zion kiti chu Jerusalem pumpi sunga a Zion laitah chu Pathen chenna, the dwelling place of God. Pathen chenna mong mong. Hiche pon, tabernacle kikoina mun, Pathen thingkhong kikoina le David stronghold mun ahi. Avaihomna mun ahi. Hiche lai chu dwelling place of God chu Zion kisai. Hichun a symbolize chu ipi ham itile, Pathen chenna mun ahin, Pathen vaihomna mun ahin, Pathen kihouna mun ahi. Pathen toh kitepna akhantouna mun chu ahi, Zion kiti chu. Phat hung kichai got jeh a chu, Zion kiti chu kaha minphah jou lou hitan. Hia chu, physical Zion chu ahile, the dwelling place of God. Israel ten Pathen ahou uva, mun hoilai a um jongle Jerusalem a angat uva ana taonau mun chu. A min chu ahile Zion. Hichu Pathen houbuh umna mun chu Pathen chenna ahi tia hilang chu angat uva taona man jiu ahi. Hiche lai chu seina ahi. Physical Zion. Spiritual Zion chu ahile Pathen in tu chunga chomchom hin sei tadi leng. Tu chunga Pathen eiho chu, amasa chu spiritually God's chosen people. Lhagaova ka namlhen mi, lhagaova Pathen namlhen mite eitia eina seiu. Abul lang chu isuhmil gam diu hitan. Abanban a Pathen in athu hin sei in sei kit in, ka chate ati kit in. Achate chu Pathen goulo ding ahin. Hichu in toupui uvin ahile. Latest, jani dung thuphon a chu, hoi-in a khun keima kacheng poi. Keima chenna chu hoilai atia. Nangho tahsa, atahsan ho chunga chu kachen ahi ti chu. Kachen louna a kon khun hung potdoh uvin. Keima nangho a kachen ahitai ti chu. Hiche ho achen phat na athu hi na upgrade ana toh bol bol pa hi i follow thei u ngai chu sopite. Hichu theology kiti chu. A beginning, abul a chu ipi asei a. Hita khu inpui vai a chu abul langa chu lampi, thutah lampi a houpi ding ati pa chu. I chenau lampi, Pathen inpuinau lampi. Israel ten Egypt a kona Canaan ajotnau lampi. Eiho a dinga lhagaova i chenau lampi. Pathen hoilai a chu lhagaova ka namlhen atia, hoilai chu ka chate atia, abana ka houin theng ka chenna ahi atia, tuna hi Zion. Hichea chu vaihom ding chan chu in phah u ahi. Hethei uva, a Zion chu koi ham tile nang le kei ho ahiu ahi. Ti chu hintin, phat ahung lhin tai chun hichan chun ngau hitin. Seikhel, seivalou mai le kingaidam u hitin, kihethem u hitin. Lasa ding nu in, hung dingdoh pen le nu Chichin in vahchoi la eisahpeh u hen lang. Ahin sah chai chai teng le, taokhomna gol khat iman uva ahile, achaina hi Pastor Mangboi in, taochaina in neipeh uvin tin, tunia dinga i phat u achaina hung hin tin. Ahung kigot jing laiya, in isuhmil lou diuvin, taona poi jong kahin phon pai ngal ding, ahin sah chai teng le taona man diu ahi. Tunia i taona diuva hin, thusoh le soh um jing in ahi. I nam sung uva, Pathen alo ahi jeh chun. Thina manna kihallhahna jat chom chom jong um e. Hijeh a chu, namdang te toh i kikah lah u taona mang u hitin. Eiho sung kah lah a, i kimukhelna ho jong taonan geldoh u tin. Chuteni chu heuvin a. Thusoh le soh hi eiho nam sung, jat dang nam dang toh. Anina Pathen vilna kamchang tahsan ho mun chom chom a. Delhi hoi lang lang a jong um in, hiche lai jong um in, genthei hahsatna thoh jong um in. Hiche jouse a ding, anina. Athumna a hin, UPSC exam mains atou lai hin, khangthah tampi, phabep pi ho nam sunga um in, hiche jong chu, hiche point thum a ding chu taona man diu ahi. Lai pai ale, sa pai pai hite le. Hello, hello. Masapen in, tuni program gotu in neipan deisah taka lasan ani phan pe jin ama tung le Pathen koma kipa thu kagen hi va e. Pathen phatna dingin, Daniel mi ginum te, Malaya mi masa te ginum dan le hangsan dan Pathen phatna la in sa vang e. Pinel kai kula, Daniel khu a pailut. tah a huhdoh ahi. Oh, hallelujah. Humpi nelkai kul kasao se ding, sina meipi kasao dia lou. Ka kunga hung jing Chemtu khu, tuin jong apangai jing ahi. Kipia in, hing dingin hing chia, mopohna sang jo hing na, ana hi jing hi. Humpi nelkai kul kasao se ding, sina meipi kasao dia lou. Ka kunga hung jing Chemtu khu, tuin jong apangai jing ahi. Humpi nelkai kul kasao se ding, sina meipi kasao dia lou. Ka kunga hung jing Chemtu khu, tuin jong apangai jing ahi. Phatna la isate Mangpan bon vo din malsompi chet tahen o. Bonchan taona mang utin, UPSC exam bol ding ho, nam sunga, jat dang nam dang toh, eiho sung kikah lah, tahsan ho mun chom chom um ho jouse, taona hon geldoh utin, Pastor Mangboi in, taochaina nei ding ahi. Ka taonau eisanpeh jing u hing jing, eingailu ka Pau Pathen, hepa nachate ho. Nangman neithupeh dungjuiya tunia jong lhagao mei kati khomnau, ka program ho apatna patna tua chaichan gei jong, boina imacha umlouva chai thei dinga neikoi tah jal uvin namin loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Tunin nachapu mangcha in Pakai nathu a kitilkhouna kanei ho, tila kataokhomna ho, mi hina jal a deisah val a seikhel, seival umkha le neingaidam diuvin nakoma kataovin ahi. Amavang kataonau le kaseikha ho, nagam machana ding le leilam malsomna neichan diuvin jong avelin nakoma kataovin ahi. Tua lai muna kona in lamchet jon ding kahitauvin, Pakai nangma Lhagao Theng a khatcha neipui kit uva, jing nikho dama neimusah kit uva, tuni nikho sanga nomjo le phajo a kipa umjo a, nangma theng kabel kit toh kaseuvin nachate khatcha neumpi tauvin tia, hichan chan nangma neipuina ho nakoma kipa thu sei le mabana jong, nangma umpina, nangma lhonpina ngaicha a, huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Hello, chair ho chu isei ma bang uvin, ana suging dau hite, ana hei pang ji pou hite, chair a tou ho, ajou lang le usher hon o le kangin, ana hedoh tauvin te, a insunga lhacha teni tao ji ahi jeh chun, chuchu isuging u le disturb ahi jeh in,